Tipra Motha 19 Amtwini malaima pandao phaimani bagwi. Tai oro chini Tipra Mothani President, borok gwnang Bijoy Kumar Angkhol, bono bo haino hambai ma yapharo. Tai oro phaimano phaikha chini Bharat Agartala ni MLA totha Sipahijala District ni President, borok gwnang Biswajit Koloi, tai 17 Golaghati ni MLA, borok gwnang Manav Debbarma, Amtwi Golaghati ni MDC, borok gwnang Umashankar Debbarma, tai chini YTF ni President, Central Committee ni borok gwnang Suraj Debbarma, tai TWF ni Netribrindo, YTF ni netribrindo, tai oro phainai joto khabani takhuk tei bukhuksong. Ang bisi kok borok saglak, kok short khe sawana, tamni hwnkhe bubagrani message se aswk khwnana nango. Bini message ni bagwi chwng tini oro naisinglaijak. Ang sana muchungma kok hai di. Chini bubagra tamni bagwi tini Tipra Motha party khaina nangkha. Abo chwng ma halainai. Chwng Tipra Motha democracy country o chwng kaisa party khaina nangma ba party ma khaikha. Bubagra tamnai, bubagra Greater Tipraland rwnani muchungo Tiprasarokni bagwi, Tiprasarokno yoksama rwna muchungo, Tiprasarokno sekjak khaijakna muchungo, boni bagwi chaitogwi tongo. Tipra Motha 2021 ni 5 tarik February o je atma prokash khaimani pore, ek mas ni pore no ADC o khomota phaikha. Tini bai 4 bosor kakha Tipra Motha bini achievement belai tongo tongo. 2023 o chwng 13 jona MLA wngkha. 13 jona MLA ni bisingo Chorilam kendro belai tough kendro. Oro population bo chini kom, matra 38%. O 38% o se thansa phunugwi, bubagrano hamjagwi, thansa phunugwi, thangnai 2023 o oro MLA khe pass khai rwkha, boni bagwi Chorilam ni voters rok, warriors rok no ang belai hambai ma rwo. Chwng saimano, chwng bubagrano logi riya sara chini tei upai kwrwi kha. Chwng naharjaknai tei huk kwrwi kha, tei poito chajaknai borok kwrwi kha Tripura rajyo o. Bono bagwi chwng bubagrani logi tongwi chwng tabuk ma tongo. Ang koina muchungo, chwng jotono bubagrano poito chalaiwi, bubagrano logi rinani bagwi chwng jotono ready da tongbai? Ready da tongbai? Chwng bubagrano logi ma rwnai. Chini naharmung wak tok pun bagnani, takhum bagnani abo ya. Chini naharmung khe permanent ekta solution manani bagwi chini movement. Bubagrani movement ya permanent solution. Chini borok chini land rights maya, ADC direct fund maya, kwbangma dabi dabo maya, aboni bagwi chwng suffer wngma tongo. Bono bahai khe chwng manani bagwi, bahai khe Tiprasarokni safeguard khai kwlangman. Chini Tiprasarokni thinangni safeguard bahai khe khlai kwlangman hinwi chini bubagra chaya nungya karwi tabuk himwi tongo abo. Bono se Tipra dophani bororok, kubun kebengnai bororokni bororok bubagrano sebai tongo, sentai tongo. Bubagra chwngno thokor rwkha, chwngno beijot khaikha, omo khaikha hinwi sai tongo. Chini bubagrani bagwi tei bikolpo khe himnai kendro o kok salainai kebo se kwrwi. Chini bubagrani kok sai tongo. Chwng ma buchinai, chini bagwi kok sanani bagwi tabuk sabo bisi chaitogwi tong. Tiprasano phiyoknani bagwi ekmatro bubagra simino phiyogwi tongo. Abono chwng poito ma chalainai. Abono chwng thansa khe ma tonglainai. Thansa khe chapjagwi tongkha hwnkhe se thansani mani chwng aboni sokat mano. Abono 2023 o chwng mankha. Hwnkhe chwng teibo thansa khe ma tonglainai. Thansa tongwi bubagrano logi rwna se. Bubagra rang puisa bo sanya, kunu sanya, sudu logi rwna simi se. Chwng logi ri bubagrani phanno teibo kwrak khaina nango. Abo se chini nahar tongna nangnai. Chwng jotono ready tongbai ya bubagrano phanni logi rwnani bagwi. Chwng bubagrano logi ma rwnai. Chwng matro 4 bosor se kago. Aswk bai se chwng tabuk le pharanai tongbaikha. Buko tamo, tamo chini nong dabi maya, mo maya. Aswk bai chwng kha thwiyai tongya. Chini dojjo tongna nangnai, dojjo dojjo tongwi chwng samung ma khainai. Chwng borokni manthai khukbai tei paiphlaiya. Asol chini manthai mana nangmani, bono se chwng mana nangnai, bono se chwng chwng chaitogwi naisingwi ma tongnai. Ang norokno o kok sana muchungo. Ang bisi kok kolok sana muchungya, chwng to bisirbak chini bubagrani khuktwi tini kok khnanai. Chwng bini khuktwi tamo kok khnaui chini bwskangni thinango chwng tamo samung khainai, chwng abo chwng rwkhlaiwi juglaiwi chwng samung ma tanglainai. Chini YTF wngkha, TWF wngkha, TISF wngkha, jotono bubagrani yagra debra yakni joto wing tongmani, jotono kaham khe saktarwi bubagrani yakno kolok khaiwi bubagrani phanno tei kwrak khainani bagwi chwng bai himlainai. Ang tei bisi kok saliya, jotono haino hai phainairokno ani khani.